Nyob zoo tsoom saib sawv daws na, hmo no peb noj mov nplej tshiab na. No peb tab tom noj mov nplej tshiab. Ob peb leeg nkaus. Cov leej twg tuaj nyob ze no tuaj nrog peb koom na. Peb leeg nkaus. Thib ntiav. Luag thiab tias thov muaj dag, thov muaj txiag muaj ntsig. Lub tsis yuav, puas tas peb haus pem. Tseem tshuav ib rooj no thiab. Tom no rau cov poj niam thiab. Ob rooj coj peb saib. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb koom na. Tus nyob ze tuaj nrog peb noj hmo. Hmo tus txiv ntxawm lawv ua ib qho uas mov nplej tshiab yom, peb cov kwv tij sawv daws kuj tau tuaj koom thiab. Yog leej twg nyob ze tuaj koom thiab. Haus mas. Ua kev zoo siab xwb, tsis muaj ib yam dab tsi tau peb tais na. Zoo siab. Thov Vajtswv foom koob hmoov lub xyoo tshiab no tom ntej ua yam twg kom tau rau siab ntso mus lawm. Tus no yog Koob Tsheej Channel a. Koob Tsheej Channel los yog tias Koob Tsheej Channel. Ntawm no yog Hmoob toj siab yom. Xws li los nrog rau uas Pov Yaj yom, los nrog rau Pov Yaj, Pov Yaj. Saib sawv daws.